فیلیپ 64 ساله میگوید قماندان من یک تصویر قشنگ از افغانستان و یک جنگجوی آزادیخواه با عهد و پیمان بود. Il est le symbole d'une belle image afghane et un grand chef militaire et malgré que c'était un guerrier, c'était pas un assassin ni un terroriste ou quoi que ce soit, c'était un soldat, comme tous les pays d'Europe qui se sont libérés de certains jougs et de dictatures. À un moment donné, il faut bien faire la guerre, mais je pense qu'il l'a fait avec beaucoup de courage et d'honneur. Il n'a jamais trahi sa parole. او میگوید اگر غرب به مسعود گوش میداد حالا با گذشت نزدیک به 20 سال بسیاری از مسائل حل شده و افغانستان یک حکومت آزاد مستقل و دموکرات می داشت. Donc, je pense que s'il avait eu plus de soutien d'Occident, cette crise qui maintenant a quand même presque une vingtaine d'années, enfin par rapport à Massoud, je pense qu'il y a des choses qui auraient pu se régler. Et, je pense qu'il y aurait pu avoir une fin d'une reprise de pouvoir pseudo-démocratique et qui finalement a été plus ou moins corrompue. Et bon, les talibans ont repris le pouvoir, quoi. Donc c'est vrai que c'était voué à l'échec et tout son combat et de ses camarades, à cause de nous aussi, était voué à l'échec, quoi. Donc on a perdu un grand homme. فیلیپ میگوید مسعود در خواب و بیداری از من دور نیست و در روزهای سخت و دشوار زندگی چهره او به من شجاعت میبخشد. Le commandant Massoud fait partie de mon environnement. Il est pas loin de mon sommeil et de mon réveil. Et bon, bah, comme tout le monde, parfois on se lève avec ses problèmes, des informations qui sont pas toujours très agréables. Et c'est quelqu'un qui me permet d'avoir de l'espoir, et comme Che Guevara, comme d'autres grands hommes. میگوید قماندان من مرد طبیعت، شعر و ادب و موسیقی بود و اما متاسفانه که همه چیز بد تمام شد. On voit que c'est un homme réfléchi, qui s'intéresse à l'art, à la musique, à la lecture, à la poésie. Donc on voit bien la séparation du guerrier et de l'homme sensé. On a affaire à un seigneur, à tout point de vue. Justement, c'était l'homme qui pour moi était le destin de ce pays et qui malheureusement les choses se sont mal finies. مرسی bien فیلیپ. همساله در 18 ماه سنبله یا 9 سپتامبر از سالروز شهادت قهرمان ملی افغانستان احمد شاه مسعود در کابل در افغانستان به صورت گسترده تجلیل به عمل می آید و همچنان شهروندان دنیا در اکثرا کشورهای دنیا همچنان از سالروز این مرد بزرگ تجلیل به عمل می آورند. امسال همچنان در مقابل برج ایفل نهاد آزادی سالروز شهادت قهرمان ملی افغانستان را تجلیل می کند. حامد رسولی، پاریس.